Pini Langlokso Dok Ronghang arong along ingdeng kethom kechok Tirim Karcho Amei padopon. 14 number Korkanthi constituency kaparlo Langlokso Dok Ronghang arong along Ejang Nokhum asong atum klem patirpi ponsi pini Vosik niphai 29 arni hirjume kelongji aphan Tirim Teram mate phusar phisar atum aphan Karcho Amei padopon. Laso along karcho pon lake Dok Ronghang, Thehang Ronghang lapen Kangtang Ronghang atum aphansi chikimo ponlo. Labangso along nangchetongdun donrap lapen rong asar Mojadar Langlokso Jutang ahavar amei atum lapen lunsepo lunsepi atum sitame chetongdunsi mei ardi pidun si ingsamjin pen mei pachun ponlo. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Khali ithek tum dak en dian na tak matha lo dei. Arpu nangthek ro apot, lasi kechokche kali le don sitame diya pon pusi ning thelo. Lasi vangbom vangbom pen penang an abang ilitum aphusar phisar aphan nang-ordun thekji mene, nangchandun thekji mene pu pen archo bom vangbom pen penang an ingdeng kethom angdeng an nangplengtanglo. Lasi anu kaprek abangphu atum abangke, ma abangphu atum abangke kachinine dokok tahai. Karcho mate la Rongpi Ronghang Hanse la Ejang atum aphan ansi. Tangte nanglitum pini Tirim Karcho, laso Tirim Karcho along bang ko-an aphansi karcho ponlo? Nelitum abangke lalo abangphu bangphi abangke la, tarik 28, 29 si nelitum tarik kehot pon do. Lasi 28 aju abangke la rong asar ahem alongsi nelitum la ahem ke isivet lo tema sitame kechokim phrek jamlo non abangke. Lasi la methang methang ahem atirim aphansi tuve abangke ingduklo. Lapen pidap abang an abangke tarik 29 an abangke adap baji 8 ra chitim pen abangke la rong asar kechocheng la neli phudok Ronghang pinanso lo, la neli phudok asomar korte bangphli alangtum pinanso pinanso aphansi archo pon. Ante nanglitum arong ini ke non pini dak ketok abangke mane Rongpi Ronghang des si nanglitum mane Tirim kachingduk. Ante nanglitum dak arong si mane Karbi kur podo ante latum aphanta pini pon ma, mate nanglitum la mane Rongpi Ronghang det lo? Lasi alam abang ahok lo. Nelitum abangke non ajan non rong aphan ke kejapon lin lo. Nelitum la Rongpi Ronghang, mane la nelitum rong dak do Ronghang arong la Karbi la nelitum la Ejang do-an abangke nelitum pangrum ponsi nelitum ingduklo. Lapen pidap akarcho ahok lo, nelitum la neli phusar phisar aphan Tirim Karcho angdeng si nelitum klem pon, mane vangbom vangbom penang an abangke ingdeng kethom an kepachok labangso Tirim Karcho lo.